espiritu'y nagagalak sa Diyos na aking tagapagligtas, sapagkat nilingap niya ang akong kanyang abang alipin. Karapat dapat mo Ginoo na puryandakat, pasalamatan, ngining kay rasa na ini, king pasibayo Lord apama sindumi, king kaya kaming panganam apaman yimba. Salamat Ginoo at patuloy na awsan mula rin bawat metong kaya kami. Bang kanita pakiramdaman din kaya kang makasadyang amano o Ginoo. Salamat king kaya kang anak na ginamit o Lord. Patuloy Lord na di naming kabyasnan naman ibat kaya ka ating kaya kang Holy Spirit yang maglibutad kaya at kaya kami mo rin Lord na makiramdam. Ali mo Ginoo na lungog ken kaya kaming metong balugbog at lumol ken kabila no ne. Isa BMET, ken kaya kaming pusot kay isipan bang kanita Lord, ken kaya kaming deti magin lang sandata, ken aldoldo min pamibebe. Lalapit mela naman Ginoo ren kaya kaming kayabe, ken online worship. Salamat ken karelang oras at nawa panwanan mula naman at ingatan ken aldoldo dang biyaw Ginoo. Pasisabayo Ginoo, maglibutad ka ken kabingan ni at patuloy Lord na panamdaman mi, ing kaya kang lugod at ika ing mami pag-asa at kapatawaran king bawat metong kaya kami. At iti panamdaman mi king malapit pamagdatang naning Pasko, Ginoo. Pasibayo Ginoo, pasalamatan dakat pupurian iti pun kaya kami panalangin kay Lagyo ng Jesus. Amen. Ayan po. Good evening po. Ini pong kakatamo pong simbambengi ngening 2024. Actually, mayari po itang ngening bengi ngayon at bukas, at itamo pong pamanyamba. Po. Kaya, bayo po pala ita, yak po kasi kening kakatamo pong closing song, kaya may masyadong, makanita kabalo. Balo ya po? Sige. Balo de. Subukan mo na mo kapatid. Ita metong away in a manger.
Hindi po kasing makaakma keng message eh. Sige po. Tapos makibalo si ganyan boses yun. Okay, salamat po. Baluya po pala. At least, pota, mangarita mo po kang katangawan yung midestino at yung midestino meto nga pastor. De, balo kan. Nung tayo po balo tono, basan tayo niya mong sabi-sabi. Sana itami raskar. So, ito po. Congratulations! Congrats sa papuin kasipin nyo. Yan, may kayanam na ka mo. Okay po. So, mikiti-kita mo po pasibay bukas. King alas 8 na ning abak. Then, pota pong bengi. Bukas bengi naman, king ganap na alas 6. Ita pong kakatamo pong layorga o itang fellowship tamo, Christmas party na ning church. Bangkanita, beyabe tamo pumunta keni. Magumpisa pong 5:30, balo ko po mag-start na ing registration. So, 5:30, mag-regs na po. Kay ba't po atang atin niya pong cut off ita. Mata, reta pong mabubunot. Atin tamo pong iPhone 15, atin tamo pong tablet. Yung grand prize po, meto yung Montero. So, ito po. Ayan po, bukas siya po yan po. Sasabihan question. Baita mo po muli po pakaramdaman tayo po yung itang closing song tamong kabuan. Nebo, bata panigaralan tayo po para bukas. Okay po, next. So ito pong 23, then pong kakatamo pong anak, kabayanan tala, alas 6 na nimbengi. Ito pong presentation ng po na karelang bengi na rin kapaskwanda. Tapos, siyempre, kayong 25, Pasko, 4:30, titamo pong pamanyamba, then 29. So, itong 26, atin pong Christmas Institute hanggang 28. Then 29, regular Sunday worship tayo po ita. Then 31, atin tamo pong pamanyambang alas 7:30 na nimbengi. So, ito po. Then pong may order at t-shirt, siya rin na labalo ko. So, inarida no po, pwede no po i-claim po ang kayaring pamanyamba kay kinder room number 1. Ayan. So, chula po ka rin, yari no po rin t-shirts. At ba? Second Sunday po, na chairman. Second Sunday na po ning, second Saturday. Saturday ya po pala, sorry. Second Saturday na po ning January 2025. So next year na po ita. Hindi katamo po regular meeting. So paksabihan lang po mayop kanyan. Then katamo ministries, then committees. Mag-report tamo po at gawa tamo pong programa. At kaya na po nita. Katamo po kasing charge conference. Maganap ya keng February 2, Saturday. Ne po. Kay ba't po ita, kakatamo pong annual conference, March 25 hanggang 28, kanya pong West Pampanga District. Wala pa pong definite venue, pero kanyang West, sila pong kakatamo pong venue. So, ito po palagi ko po kanita, kakatamo pong District Conference, first Saturday of March. Po, district conference po ita. Okay ba ating pang-announcement? Okay, ala na po. So, sundo tamo po yung kakatamong pamanyan ba? Alakad taong po kayong pangabasa ng banal na kasulatan. Mayagit siya po kayong Luke chapter 2, verses 6 hanggang po 7.
Samantalang naroroon sila, dumating ang oras ng panganganak ni Maria at isinilang niya ang kanyang panganay at ito'y lalaki. Binalot niya ng lampin ang sanggol at inihiga sa isang sabsaban sapagkat wala ng lugar para sa kanila sa bahay panuluyan. Ipanawanan taong po, karingaman ng may basa. More about Jesus would I know, more of His grace to others show, more of His saving policy, more of His love will die for me. More about Jesus, more about Jesus, more of His saving policy, more of His love will die for me.
Mayap abengi po kaya katamungan. Masaya ko po ngening aldong ay niuling. At ko po ngeni Kenny. Totoo pong malugudya po yung Ginoo. Manalangin tamo po. Kaya kaming malugod na Ginoo. Dakala salamat king oras ning pamanyambo ngening simbang bengi na magamit para apibulayan milaring kaya kang aman. Dalangin mi na ing banal na espiritu, yang manimuna king kaya kaming pamanyambo, at nanumang sabyan ning anak na kaya kang gamitan, itima miya kapuryan king kaya kang lagyo, at manatili kayo po king puso kot kaisipan Ginoo. Salamat po. Amen. King kabengyan po ay ni kaya katamo ya pong pibulayan kung makanano ing kapanganakan kaya katamong tagapagligtas na Yesus. Mamiyayang pamagbayo iba't king simpleng biye, papunta king biye na magreflect king kayaryanan ng Ginoo. Akaragulan tamo na balang daratang po ing kapaskuan. At miyayaliwala pong pangayayos ng sabsaba ng akakit tamo. Bisan po atin tapong akakit, po tapong malapit na po yung Kapaskuhan na akakit tamo atin la pong aliwaluang deakor, king karelang minsan arap po na po ning karelang bale, king bale tamo, na ating lapong Christmas lights, dingaliwa, at miyayaliwa pa po yung gagawandang dekorasyon. Pero balo tayo po ba'y tsura yung sabsaban? Yako po, personally, kaya po, bala ko po dati yung sabsaban, apin po itang koral. Ito pong buong koral, ya po itang sabsaban. Pero po, pero ita po pala itang tipangan ng dapuring animalis. Dito pong nonola po mamanganding animalis kanila po, ita pong kwadrado ya pong mahanyan. E ako na po bakit kasi, ay ito po pala. Sabi na po kasi nga ati April, na po agawa, ito po pala. Makatayo po yung tsura yung sabsab. Pero kareng may basang teksto, atin magkaaliwang pangalarawan kung nohar niya mi panganak Yesus. Agpagking libro ng Lucas, king sabsaban niya mi panganak, makasulat king Lucas chapter 2 verse 7b, binalot niya sa lampin ang sanggol at iniga sa isang sabsaban sapagkat wala ng lugar para sa kanila sa bahay panuluyan. King libro namang Mateo, king Baleya mi panganak, makasulat king Mateo chapter 2 verse 11a, pagpasok sa bahay, nakita nila ang bata sa piling ni Maria na kanyang ina. Dakala pa mag-aral na sasabing man mi sa salungat tri Mateo at Lucas, metong alalawendang rason kung bakit magkaaliwala binanggit, apin ing melipat ya i Maria, king metong abale panuluyan kaya rin ang menganak. Kadua, king panawungay ito, reng sabsaban mayakit lo, king adwang lugar, atin king kwebo, dahil magsilibiyang kulungan para kareng animalis, at atin sabsaban na atsuking mumunang palapag ning metong atipikal na balening pamilya. At atsubabo o upper room ing nanganda king mumunang palapag, karin dala pakanan reng sesedang animalis. Anyang panahon na may anak yay Maria, dahil king malawakang census, dakal mumuli kareng tao king kanya-kanyadang balen. Kaya kahit burido lang patuluyan Riose, ding karelang kamag-anak, kareng upper room do, daagawa dahil sapak na lo. Kaya ing Melyari, ginawa na lang paralan para makapanganak yay Maria, king mumunang palapag ning bale. At tanging sabsaban mo ing pwede dang gamitan bilang lagayan ng baby. King makanining pamaglarawan, makanano yang mi panganak Jesus, megbayo ba ing kebalwanan ning Pasko? Ing lugar ning kapanganakan ng Jesus, king kuweba yaman o king lalam ning bale,
parehas kulungan daring animalis, iti mamiyang sobrang makabaldugang mensahe. Ganakan tamo po, ngeni ing meging papel ning sabsaban king kapanganakan ning tagapagligtas. Ing sabsaban, may gamit siya para king pamagtupad ning kaburyan at plano na ning Ginoo. Metong yang ordinaryo at epapansin ng bagay ing sabsaban o pipanganan daring animalis, iba't king simpleng sabsaban, may silbiyang trono ning Ginoo. Dahil keni de dinatok Jesus. Jesus na alimu kabud tagapagligtas, nune metong yaring Ginoo at hari daring hari. King sabsaban may ganap ing pamanyimbo. Asaksian at aranasan daring tao ing trono ng Diyos, ing trono na ng Diyos na atsubanwo. At eday paikit kapilanman ring ordinaryong tao, king milyaring iti. Tunepin na nilapit nening Diyos ing kayang sarili kareng tao. Linapit nening banalaginu ing kayang sarili kaya katamong makasalanan. Makanita ta na kaluguran ning Ginong Diyos. Akakakita mo king pinili ng lugar ning kapanganakan ning tagapagligtas, ing kayang kapagkumbaban. At ing kaburyan ng mipalapit kay katamo, magpatunay na sobrata ng kaluguran ning Ginoo. Ing kapanganakan ning Mesaya at pamagkilala king kayang pamagligtas, dapat maging dala na ning pamagbayo iba't king metong ordinaryong biye, papunta king biye na mayayakit ing pamaghari na ning Diyos. Kalupa ning ordinaryong sabsaban, nalalawid ang mababa ding tao, misan mababala rin lawe kaya katamo, king mayaliwang aspeto ning biye. Gaya king estado at pananalapi, pegaralan, kebalwan, kakayahan, pisikal na aspeto at king aliwapang bage. Pero papasyag ning kapaskuan, na kahit mababalalawe kaya katamo, atin tamang mahulagang partiking church ministry, papunta king pamaghari na ning keting yato. Kahit ordinaryo tamo mong individual, malyari tamong maging salamin, maging daluyan ning Diyos king kayang pamaghari. Bilang metong iglesia, malyari tamong maging community of faith na panimunan na ning Diyos. King sahop na ning Ginoo, king lugod at ganakhan na pwede tamong maging reflection o kawangis na ning Diyos. Kasanting na po ni Tane, maging wangis na katamo ning Ginoo. Na ordinaryo tamo man, pero bilang talasal pantaya at susunod kayo, malyari tamong apakit karing aliwang tao, ing katangian na ning Diyos, gaya ning pamaging tapat na, malugod, makatarungan at mapagpatawad. Nawa etamo lalawin ing sabsaban bilang ordinaryong pipanganan, daring baka, kabayo, tupa o kambing, lawin tayo ing sabsaban bilang instrumento ning pamagpahayag ning trono na ning Diyos keting yato. Nawaking gagawa na ning Diyos na pamagbayo king kaya katamong biye, habang pagdiwang tayo ing panaunan ning kapaskuan, lagi tamong ganakan ing makaatang responsibilidad kaya katamo. O ing kaya katamong misyon, dapat maging instrumento tamo ning kapasyagan ning kapaghari na ning Diyos. Masagling gawa ning makanining bage, lalo na dahil dakal pwedeng maging kapagsubukan o tuksong makapaligid kaya katamo. Dakala bagay ing pwedeng maging katatakiran o pwedeng magpainawa kaya katamo para laging pilinan ning kaburyanan ning Diyos. Pero mas may git ing lugod at kapangyarihan ning Diyos, king nanumang pwedeng maging halagang hadlang king kaya katamong pamagbayo. Kempong kanakong experience na ito, tupo na, sabi kong, binayo na ako ning Ginoo. Uli na ning
Saup na po ring church, ing lugod yung kan po ka na ako. Nandin po nilang maglakad ko, nang bayo ko pa maglakad, or dahil mag-message ka na ako. Tutong sasabihin da, masayala para ka na ako. Uling baluda, tsuko king ginu. Pasalamat ko po na dati yan ang bayo ko pumunta kini. May inggit ko umupo ka rin ka na akong kaluguran. At tara, kakata na ako rin kapadada Carling balik ko na simba kini. At may bisa ako po at minto. Ikit ko po ka rin, ing lugodyo. Tutupong may kasaop kayo, king ka na akong pamagbayo. King kaya kaming pamag-Bible study di RB, din kaya akong kaluguran. Bible study na po, tapos masaya ka po. Na po, minsan isipan ko, sabi na nitang metong kung kaluguran ka na ako. Kaswelo taha mo, tsuta mo Kenny. Pupurian tayo yung ginu. Potang mag-Bible study kami po king Baleda RB. Sasabihin ko king sarili ko dati, potang ingagawan kong alimasanting. Mapagal, nakaking obra tapos gawa ka pang alimasanting. Totong potang atsuna kaking kaya kang pipagkerat, nanungaling kaya kang ay si palimasanting. Pero puking saup at lugodyo. Kana ako, biras ko puking tapong may kaya po yung pakiramdam ko, may nawayo. Yung pamananggap ng tita Anes King Balena ka na ako rin. Po tapong lagi ng potang malungkot ko, kwento ko kayo. Ingagalaga ng maliyari kay Mbiya ako. Nung makasaup niya po ka na ako. Bigyan beto ka ima. Kumaling alali po ima ako. Kaya po, sobrang pasalamatan ko po ito. Lalo na po ngayon, di ati April lang po ikongoting. King saup do, tete. King, potang ati na akong pagdala na problema. Bisyuin ka na akong harapan ko. Ding basta tiga ama nung sabihan ng ati April ka na ako. At ngayon po, baka kaya beking lakbayin. Pauli na pong pastor, ne? Masabi niya pong programa. Nabalo ko, wala mo ya akong bibayo. Mas dakal pa pong bibayo. Betong ka rin pong pangarapan ko. Ingato ko lakili rin pamilya ko. Bang kalupa ko. Mas milapit la po, King Gino. At dakal pa po, kaling kalupa kong LGBT. Napotang sasabihin na yung salitang bakla. Asla po kasakit kaya kami na po. Pero ako po kaburiyan ni. Kabod na mo po di natangka na ako. Ako po sasabihin na, plano na yung Gino. Pero, balo ko, yan po na, king saup at lugod yung mas melapit ko kayo. At king pamaligaral ko, balo ko, marakala pagkakamali. King ka na akong agawa. Tutupo ito. Pero sabi namin pong pastor, kalingwan mo na itang ika dati. Ika ning bayong Jovert. Actually, sabi ko po nandin, ba't Manila na akong kapagal? Sabi ko, bisa akong pagupit. Buli kaya pong akawangis si Alden Richard. Pero dati po anak ko pong kababwa. Tas, lagi ko sasabihin, kalupa ko yung Camille Pratt, sa ako po Buti na mo po ako po may paretokin King saup at lugodyo. Totong, masaya ako po. Kung kanako ng makasalanan at mipatawad dati king Gino, peranas na pa rin ing kayang lugod at upaya. Baka makanita rin kaya kayo na atsungin king kilob ng iglesia at maging karing ega-naga ng tao natin pamagnasan na makakilala kayo. Maryarita ng gawan instrumento para ipasyag ing mapaghari na ning Diyos. Nuka rin ka man o ninu ka man. Basta paborin tayo ing Diyos na kumilos king biyetamo at baywa na katamo bilang bayong nilalang nakawangis na. Eman perpekto pero magnasang laging gawang mayap. Ing Diyos mo ing bukod tanging makagawang transformation kaya katamo. Ala ng aliwa po. Alang aliwang makapagbayo king tao
kung aliwa mo, ing Ginoo. Magtiwala tamo at patuloy na sunod king Ginoo. Sumangit ning nanumang kapagsubukan, manatili tamong magtiwala kayo. Musa lang ining kapaskuan, mas mapaliing kaya katamong kasalpantayanan. Nuneking balang pinandit ning kaya katamong biye. Kapurian King Diyos. Amen. Advance Merry Christmas po kaya kayungan. To. Salamat pong dakal, king masanting amanong pinasyag na pong brother, Jobert. At may gilang speechless na, actually labis ang talakad kasi may gilang emotional gyatang kang testimony. Totoo po na, kahit nino pa pong tao na inaus na ng Ginong Diyos, kayatang purpose na talaga na para kaya kahit nano ka pa man, nano yung pa man yung penibatan mo, baywana ka na po ng Ginong Diyos. Ketang kaburyana, ayon ketang kaburyana po. Kaya pabustan nyo pong ibiyataya iting certificate of appreciation to Jobert Sarmiento for blessing our congregation with the powerful and inspirational preaching of the gospel of Jesus Christ during the celebration of Simbang Bengi 2024 with the theme Messiah, Anointed Bearer of God's Transforming Power, presented this 21st day of December 2024, signed by our Worship Committee Head, Ms. Karen Shane Baluyot, Church Council Chairperson Jerson Esmaniti, CED Kunis George Truly, and Administrative Pastor Reverend Victor L. Regmundo. Palakpakan tayo po yung Ginoo. Sa hindi mauubos na kayamanan ng Diyos, ibibigay niya ang lahat ng inyong kailangan sa pamamagitan ni Kristo Jesus. Philippians chapter 4 verse 19. Daptan po yung kakatang pamanayin.
yung kami narating ayin na matulaming babalik nito. Pagkanita gamitan mo ng Diyos, kabang bibendisyonan mo lang. Kailangan ikasulong na ni kaya kaya rin. At di matulang din kami po itong banan. Kaya kayo lang panuan. Tingnan nyo na Yesus, hindi kami panalangin. Amen. Bali po kay bat na po ning nga mabengi. Inga pamagbayong asahan na ning kakatamo pong team. Hopefully and pray malawis siya king kakatamong biet maganap. Ating katataw dyan, meto nga imposible. Pwedeng gawa na ng Diyos. Itang meto nga koral, may ginya, koral, buri na sabihin, alang pwedeng magdaton na taong malwat ka rin. Pero, ing koral pala, pwede nang gawang trono ng Diyos. Ing pinakamarinat, pwede nang gawang peka malinis. Nya, ing kailangan mo, lagi tayong buklating kakatamong puso at paluban tayo ing Ginoo, kikatamong pamibiyebye, dukuta mo po at manalangin. Marapat mo Ginoong Diyos at matulid. Ing pasalamatan dakat puriyan. Uling hiking Diyos, naganap at papaintulot king pinakamayap king biye.
Kalupa na Ginoong Diyos, ning kaya kaming dimdam a mensahe. Kalupa na Ginoong Diyos, ning kasaysayan na ning minunang Pasko. Na ating meto nga Jesus, mibayitiya keng lugar anong nukarin, magkang alang bisang manuknangan, uling makanita ing legwana ning lugar. Dapat uling ating Kristong mibait keng lugar ita, king kasalukuyan o ikpangbanal. May ganyang kekang simbolo na ning kekang trono. Meging refleksyon na ginong Diyos ning kekang kayapan ng ponong makanano kang megpakumbaba kalupada ning metong ayalipan. At kambeniti ginong Diyos, kabang mibule-bule kami. Kabang nanamnaman mi ginong Diyos ing sunod-sunod abenging megsalita ka kaya kami. Ating meto nga Mesiyas, ing Kristo, ing Heso Kristong mibait, may gitna nga 2,000 banweng milabas. Iya ing magdalang pamagbayo ka rin kaya kaming biye. Uling iti ing mayap at matulit. Nakalupa na Ginoong Diyos ning sinabiyo keng Biblia. Na ingke kang lugod magbayo. At balang habak lalo yang maging matimyes nung inyagin ng Diyos kambenaliti kabang abayabi kabikeni kimot ka ginong Diyos karing biyemi pakaramdaman nyo ginong Diyos may gitking sabla ingke kaming karayingan ban kanita ginong Diyos karing sablang kaya kaming kalabisan karing kaya kaming pamik kasala patawaran nyo kami po ang panlinisan. At kabang panamdaman mi ginong Diyos at paniwalan, pagtiwalan ginong Diyos, ingke kang kapatawaran karing kaya kaming biye. Malaya kaming ening maus kaya kang igpa. At malayaming sabiyan ginong Diyos, kapamilatanan ning panalangin din kaya kaming kayadwanan at panwalan ming kaya ka naman ipagkalubdeti. Nung inyagin ng Diyos, pakiramdaman nyo po din kaya kayong anak. Habang makatalakad, makapiyak at manalangin. Kabang at king karelang pibale-bale at sukay nga liwang bansa makyagum. Kingantikaniting kasiwan. Panwalang ko Ginoo, makabuklat sing kaya kang panamdam. Bahan pakiramdaman mo Ginoo, ing sablang kaya kaming panalangin. At may gitking sabla, iabot siya kaya kayong mayupayang gamat. Ban kanita ginong Diyos, ipagkalub, yung sablang iti. Ipanalangin mila naman ginong Diyos, din kaya kaming kapatid, din kaya kaming kakaluguran, at din kaya kaming kaluguran king biye, din kaya kaming pamilya. Ilalapit mila kaya kat panalangin ginoo. Dahil at yuking dasaya na ning kapanamdaman. Ganun Diyos, ipagkalubyo po yung kagalingan. Dahil manalangin, king kaya kang upaya, ginong Diyos, ban kanita, king karelang obra, di na nyo lang pong kabyasnan. King pa mag-celebrate, king aldoldo, ginong Diyos, at lalong higit, king pa magsadya, king aldo na ning kapaskuan. Abayanan mo kaming may git, ginong Diyos. Salamat po, king sabla. Salamat ginong Diyos, king pamilyang pikkalubyo. Salamat ginong Diyos, king iglesyang tinatagyo kay lugar iti. Nangini abayabe kaming sasamba, magpurit magpasalamat, abayabe kaming susuyo kaya ka. At may ganap ginong Diyos ing mabengi, meging makabaldugan niya kaya kami ginoo. May git ginong Diyos, karen pandarat ang abengi, king kaya kaming pamag-celebrate, ang kakingal doon na ning kapaskuan, abayanan nyo kami pong maigit o higpa.
Nung makanano ginupa, salamatan mi muna man sa blangkinang wanda kay deng yang adults na ning the disciples UMC. Kambe na ginureting talapan ni muna. At ingkaya kayo nga nakatelakad na mag-reflect, ingkaya kayong upaya na potang kinimot kaking biyemi alang imposible. Ibayo mo kami. Ibayo mo yung pananaw mi king biye. King mas maygit kaysa aking dati. Dadalangin kaya kaginuwi kapatid at Chobert. Bendisyonan niyo po yung kayang obra, yung kayang ministry, yung kayang panalangin para ka rin kayang kaluguran king biye, king kayang pamilya. Gamitan niya pong instrumento, man kanita ginin Diyos, yung kayang pangarap at panalangin. Hakayabe na lang namang susuyo nung makanano ng panandaman ng tula. Makanyan mi mo naman sanang panamdaman ni Tigino. Ban kanita ginin Diyos, maging ganap ingkya kaming pangayawos. At King Aldongay ti ginon Diyos, King Benging iti, miyayaliwayng obra king pepatingapon, palyaring may pagalyang katawan, sapat na manining bengi, ban kanita tanggapan ming kapainawan, amanibatan keka. Ban King Aldona nin bukas, pasibayo kaming mikaating excitement, kaya kaming puso. Man kanita, abe-abe kaming pasibayong sambanda ka king espiritu at king katutuan. Muli kami ginon Diyos, mangat muntula, muli kami mikawakawaning, magdalang pa magbayong menibatan kaya ka. At muli kaming may pakiramdaman, isablang kaya kaming kayadonan at panalangin. At dasnan mi ti ginon Diyos, tanggapan mi. Alang-alang kang Jesus, ting kaya kaming panalangin. Ngayon itanggapan tamo ing bendisyuna ning Diyos, igpa, anak at Espiritu Santo. Ingatan nakatamo panwanin, ban patuloy nakatamong ibayo para king biebanal at matulid. Ngayon ang gana king alam kapupusan. Amen. Sige po, mag-oferta pong clap offering king Ginoo. Ayan. God bless po. Pwede pong pakiramdaman tayo po ing kanta. Paki-play na yung kanta ba? Tama po makobanda. Practice tayo saglit.